Ya Rasul Allah, salamun alaik ya rabi'asy syam, ya rabi'asy syam, ya rabi'asy sya'ni wad daraji. Wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim wa mu'afatihim wa mu'afatihim minal fitani. Ya Rasul Allah, salamun alaik ya rafi'asy syam, ya rafi'asy syam, ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, menyambung pengajian kita setengah bulan yang lalu, yaitu tentang di nafsu mutmainnah atau jiwa yang damai, bisa disambat hati yang damai, hati yang tentram, jiwa yang tenang, atau jiwa yang terpanggil. Kenapa disebut jiwa yang terpanggil? Karena hanya jiwa mutmainnahlah yang dipanggil untuk masuk surganya Allah Ta'ala. Nafsu yang lain kada, di bawah daripada itu. Amarah kada, lawamah kada, mulhamah kada. Yang terpanggil tuh hanya jiwa mutmainnah. Nah, makanya Tuhan tuh mengutus Nabi Muhammad untuk memanggil, menyeru, memanggil. Siapa-siapa nang terpanggil, siapa yang mendengarkan panggilan itu, mengamalkan, melaksanakan, lisannya mengucapkan, hatinya mengimani, batang tubuh zahir dan batinnya mengamalkan, maka ia akan mendapatkan namanya nafsu yang terpanggil, karena ia menyeru, menyambut panggilan oleh utusan Tuhan yang memanggil. Nah, jiwa yang terpanggil. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Ta'ala, orang tuh kalau bejalan, kalau orang tuh lagi musafir bejalan, naik motor kah, naik mobil kah, kendaraannya goyang, nyaman lah. Nah, gini-gini. Terkadang merem mendadak, terkadang menggas terlalu dalam, nging, ngut, nging, ngut. Kadang kayak rasa jalan rusak, grrrr. Itu namanya jar urang tuh orang kada nyaman, ada yang muntah, ada yang kada bisa bebangun lagi, ada yang pusing kepala. Itu perjalanan dunia. Kalau perjalanan seseorang manusia, insan manusia yang musafir menuju akhirat, ia pun jua dalam perjalanan. Hanya kadada kendaraannya. Kendaraan motornya kadada, kendaraannya hanya iman, takwa, semua apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad kendaraannya. Banyak kendaraannya. Jika ia menuju akhirat dalam keadaan gede, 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 ke dalam keadaan kada stabil, ya bisa-bisa di tengah jalan gugur jatuh, bisa mabuk belum sampai, bisa macam-macam. Umpama laksana seseorang yang musafir. Nah, di sini dulu kita, maka dari itu kita disuruh untuk supaya memiliki nafsu mutmainnah. Contoh dulu pertama. Sebelum mutmainnah itu, ya, sebelum kita mutmainnah itu, pertama dulu, adab-adab di mutmainnah itu pertama dulu, kita disuruh mengenali diri dulu. Mengenali diri di sini ialah kita melihat kepada diri kita dulu, apakah diri kita ini sudah benar-benar umat Muhammad dulu. Itu pertama dulu. Apakah diri kita nih, kita nih mengenal diri kita nih, mengetahui diri kita. Kita kan lebih tahu dengan diri kita sendiri. Apakah diri kita nih sudah benar-benar umat Muhammad? Ada umat, ada hamba lah. Dalam ilmu bahasa ketuhanan, ada Allah Ta'ala, ada hamba. Ada Tuhan berarti ada hamba. Kalau dalam bahasa kerasulan, ada nabi, ada umat. Kalau dalam bahasa orang belajar, ada guru, ada murid. Beda kedudukan aja. Dalam bahasa ketuhanan, ada hamba, ada Tuhan. Dalam bahasa kerasulan, ada nabi, ada umat. Nabi Muhammad itu jua termasuk, dalam bahasa kerasulan ada umat, ada nabi. Sedangkan nabi itu jua adalah kenyataan daripada Tuhannya. Kalau kada jahir Nabi Muhammad, Tuhan kada benampak. Di mana kita handak tahu Tuhan tuh sifatnya maha gaib. Kalau kada benyata kepada diri Nabi Muhammad, napa nang keluar, kalau kada keluar suara tadi. Ketika benyata kepada diri Muhammad, keluar nasihat nang mulia. Lalu berturun namanya ke makam kerasulan. Lalu di situ ada nabi, ada umat. Yang asalnya ada hamba, ada Tuhan. Nah, berarti ada umat, ada nabi. Ada hamba, ada Tuhan. Ibad namanya. Jamak daripada abid. Abid itu satu orang hamba. Bila ibad, hamba nang banyak. Umat, ibad atau abid, abid seorang hamba, ya. Ibad atau hamba-hamba, hamba itu ibad atau abid itu hamba. Kalau umat itu namanya penganut, artinya lah. Nah, lalu di sini untuk mengenali kita pertama dulu, sebenarnya diri kita umat Muhammad yang benarkah atau belum? Pertama dulu, umat itu, penciri-ciri umat, sebenarnya umat itu kayak apa? Ciri-ciri seorang hamba itu seperti apa dulu? Jadi umat nih kada semua. Makanya kan waktu Nabi malam Isra Mi'raj tuh diberi Jibril susu, waktu handak minum tabalik. Secangkiran tuh tabalik, tasisa sedikit bener. Rancak ulun dangar sejarahnya. Pas handak meminum, nah, susu tuh tabalik. Lalu Nabi bertanya kepada Jibril, "Ya Jibril, kenapa jadi tabalik? Sesisa sedikitannya." Lalu jar Jibril menjawab, Nabi bertanya demikian, Jibril menjawab, "Maka sebegitulah sisanya sebenar-benarnya umatmu, wahai Muhammad." Banyak asalnya, terbalik jadi sedikit. Orangnya banyak, siapa umat Muhammad? Siapa umat Muhammad? Tanya umat Muhammad. Tapi yang sebenar-benarnya umat Muhammad tadi hanya laksana cangkir banyu tadi, sedikit benar. Dan itu aja nang sebenar-benarnya kena bakal nafsu yang terpanggil jua, nang sampai kepada nafsu terpanggil. Ciri-cirinya orang yang sebenarnya umat itu cirinya lima. Orang yang sebenar-benarnya hamba cirinya ada enam. Lima tambah enam jadi 11. Satu, satu, satu Allah, satu Rasul. Ya kalo? Genap, anam tambah lima, 11. Satu Tuhan, satu Nabi. Pertama, mulai umat Muhammad lah. Santailah, jangan terlalu tegang. Ini serius, ilmunya serius. Ilmunya serius. Satu, ciri orang-orang tuh sebenarnya umat. Lima perkara, yaitu adalah kembali kepada rukun Islam. Pertama syahadat, kedua salat, ketiga puasa, keempat zakat, atau ketiga zakat, keempat puasa, kelima berhaji. Nah, sini kita bahas pertama dulu. Bujurlah kita umat dulu. Satu. Nang pertama, syahadat dulu. Cara mengucapakan syahadat yang benar tuh kayak apa? Ini yang perlu dibujuri dulu supaya sebenarnya menjadi umat. Umat sebenarnya umat itu yang terpanggil. Pertama, syahadat, bunyi orang biasanya. Bagi orang umum, bagi orang umum mengucap syahadat tuh asyhadu alla janya leh, ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu bagi orang umum, bagi syariat umum. Tapi bagi orang nang mendalam, mengucap syahadat itu asyhadu an la, jangan alla. Nunnya ditimbulakan. Bagi orang umum bujur jua inya hukum tajwid, nunnya dimasukakan kepada lam. Kalau kada salah iqlab iyalah. Hukum iqlab iyalah dalam ilmu tajwid. Nun mati ketemu lam. Idgham bila gunnah, idgham bila gunnah alla. Asyhadu alla. Asalnya kan hurufnya an ketemu lam. Lalu an alif nun mati ketemu lam. Kalau dalam ilmu tajwid bacaannya alla. Itu bagi orang bujur bahasa tajwid, tapi bagi orang nang mendalam maucapnya ditimbulakan annya, asyhadu an la ilaha illallah. Kenapa bagi orang mendalam demikian? Karena bagi orang nang mendalam, inya an tu membuka. Bila asyhadu an alla ilaha illallah, bagi orang nang mendalam, bila alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, inya hanya ada Tuhan tapi Nabi kadada. Tapi bila an la, an tu membuka kepada kalimat sesudahnya bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad itu adalah utusan. An tu membuka kepada kalimat nang kedua. Itu bagi orang nang mendalam. Hanya ulun tahun berapa tuh kada pernah lagi pang ulun hadir haul di Sekumpul tuh, terakhir tahun berapa waktu di Cendana dulu, lawas banar. Ya. Waktu itu masih belum banyak sampai meludak sampai seperti yang sekarang ini. Haul dulu tuh panjangnya tuh hanya sampai daerah batas Sungai Kacang tuh aja, itu gin kada full habis Sungai Kacang. Jadi waktu itu ulun mendengar pas azan, haul di Sekumpul azan. Pas tukang azan Sekumpul tuh azan, asyhadu an la. Nah, ulun bediam ulun. Di lain alla alla. Di Sekumpul an la aja. Ditimbulakannya. Berarti orang tuh mendalam. Tukang azan tuh tahu di dalam. Kada tahu pang nang imbah setelahnya. Kalau kada pernah lagi haul hadir. Nah, culun. An la. Berarti inya membuka, menimbulkan kepada yang kedua tadi. Dua lah. Bagi orang nang lebih mendalam lagi. Nah, tadi kan bagi orang mendalam. Bagi orang nang lebih mendalam lagi, inya maucap syahadat itu kada dibuatnya waw. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau orang kan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita arti, kita arti lah. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain yang berhak disembah kecuali, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, dan wa asyhadu, dan aku bersaksi bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah. Kenapa orang nang lebih mendalam tu wawnya kada dibuat? Karena waw tu artinya dan, sedangkan dan itu masih ada jarak antara Tuhan dengan Nabi Muhammad. Kada maunya. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, aku bersaksi Muhammad itu adalah utusan, adalah antaranya lagi. Dada lagi. Waw tu dan kalau dalam ilmu nahu. Artinya dan. Bila dan berarti ada antara. Tu bagi orang lebih mendalam. Nah, berarti bahigaan. Kalau kadada perantaranya, nyata kepada utusannya tadi. Lalu berbunyi duduk di makam kerasulan. Nah, ada nabi, ada umat, lalu jatuhnya kepada rukun Islam. Islam itu artinya berserah. Muslim orang yang berserah. Isim fa'il kalau kada salah, muslim, fahuwa muslimun, orang nang berserah. Bila begelar muslim, orang tu berserah. Apa-apa nang dibawa oleh Nabi Muhammad dari Tuhannya, nya menerima lapang dada, melaksanakan. Ada orang muslim ngarannya orang nang berserah. Pas keluar hukum, heh, lapahnya ai. Heh, kaya ini pulang hukum. Heh, kaya itu pulang hukum, jar. Kaya itu haja salah haja. Kaya ini haja salah. Macam-macam ai. Ngarannya muslim atau muslimah, tapi kada berserah. Kaya apa? Makanya Islam tu berserah diri. Muslim orang nang berserah, orang nang menyerah. Lalu sebenarnya umat tadi tu kembali kepada yang pertama, ialah dulu syahadat dulu. Asyhadu alla bagi orang nang umum. Kebanyakan orang aja waktu nikah rancak. Ulun nikahakan orang, asyhadu alla, uma ulun, hati ulun. Tapi bagi ulun nang tahu, tapi ulun kada menyambat, marah ai inya. Dahulu inya belum mengenal lagi. Bagi orang mendalam, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Bagi nang lebih dalam lagi, kada bawaw. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada baantara. Jauh kada baantara, parak kada tersentuh, jar. Kada baantara lagi. Jadi kalimat waw bagi orang mendalam tadi, ada mau tasarah haja, nang mana nang handak dipakai. Boleh semuanya. Nang mana lebih baiknya? Yang kedua baik, yang kedua lebih baik, nang ketiga lebih baik lagi. Nah, jadi perlu kita tahu ya kalo lah. Azan ngapa? Tahu kita semuanya napa disuruh tadi, kada asal tahu bacaan haja. Mun tahu bacaan haja, kena tahu kulit haja, ja kaya ibarat nyiur. Kada tahu isi. Syahadat dulu lah. Yang kedua, kita hendak mengetahui apakah diri kita ni sebenar-benarnya umat Muhammad. Kembali kepada rukun Islam yang kelima, yang pertama syahadat, yang kedua ialah iqamus salah, mendirikan salat. Dalam hadis disebutkan, as-salatu imaduddin, mendirikan salat itu adalah tihang agama. Syahadat itu pondasinya. Amun pondasi kadada, ka mana manajak tihang? Urang pondasinya aja kada bujur, ka mana tihang manajak? Rabah tihang. Handak najak rumah di atas tanah nang kada kuat dah, kada bapopondasian atau kada bacakar ayam, tahan lah. Rabah. Makanya di sini perlu urutan di dalam rukun tadi, kada bisa meluncat-luncat. Syahadat belum bujur, meluncat ka nomor lima, hudah bahaji, hudah macam-macam beluncat-luncat. Makanya berurusan as-salatu imaduddin, salat itu tihang agama, tihang laksana bangunan. Apa itu isinya? Ialah mendirikan pada waktunya, menjaga, mencegah keji dan mungkar di luar waktunya. Salat ni semua, kita ni bulik kena ke hari, kita ni meninggal, bulik kena. Syahadat sabarataan ditunti. Kita ni bulik menunti syahadat kita. Salat itu hanya pembuktian dari syahadat kita. Contoh, ulun kisahan lah contoh. Gawi pada waktunya. Memelihara di luar waktunya. Contoh, menjaga pamandiran. Ujar Nabi, apa itu adalah, orang-orang yang beriman itu ialah Asyiddau alal kufar ruhamau bainahum, mereka keras pertama dengan kekafiran, dengan orang-orang kafir, ruhamau bainahum. Orang-orang beriman itu adalah ruhamau bainahum, pengasih penyayang di antara mereka. Dalam arti lidah dulu pertama mencegah keji, keji ini lidah. Bapandir menyakiti orang, baarit. Kita baarit menyakiti orang nih nah, menahan lidah daripada berbicara nang kasar, daripada menyakiti orang, itu pembuktian daripada syahadat kita sebujurnya. Ciri kita tadi tu benabi. Ciri kita tadi tu umat. Mengaku umat Nabi Muhammad, pandiran masih kasar, mengaku beisi Nabi Muhammad, tapi pandiran masih menyakiti hati seorang muslim, belum sebenarnya umat lagi. Dan orang yang kasar tu jiwanya kada tenang. Karena orang jiwa yang tenang tu keluar kalimatnya pun tenang. Bagus tetata bepandir nih. Berbicara nih nyaman, tenang, datar. Bepandir tuh kada nang wah tegesak-gesak. Wah. Apalagi sifatnya nang kehandakan nukar baju, wah tegesak-gesak. Wah, kada ada tenang. Maupun rajaki banyak, rajaki pas keadaan menipis, mau dalam keadaan tanang. Gaya bepandirnya pun tanang. Menandakan tadi umat Muhammad. Itu pembuktian yang kedua. Mencegah ialah keji dan mungkar. Nah, bepandir. Kita ngaran kita nih rasa diri baik tarus, imbah anu bepandir lawan orang kada merasa pada itu salah. Amun kada didiriakan guru, amun kada diguruakan diri ini kada tahu. Aku sendiri seorang nih rasa baik aja tarus. Pamandiran tuh rasa pas aja, kada tahu didangar orang sakit hati. Mesti mahuhulut orang ha sifatnya. Contoh mahuhulut. Lah. Biar sifatnya begaya ha. Mahuhulut kan, mahuhulut tuh kan begaya itu kan, kalau begaya itu ada faedahnya boleh. Tapi kalau begaya semata begaya, kadada hikmahnya dan faedah manfaatnya, maka itu berdosa. Itu termasuk jua bagian kada memelihara daripada salat. Contoh, mesti mahuhulut orang nang air pilatnya. Goreng, goreng. Orang tuh pilat umpama. Menggoreng napa aja mahuhulut. Tasinggung orang bahasa orang, orang kada bisa air yang bujur. Mesti hanya punya tadi niatnya begaya, tapi orang tadi tasinggung, goreng-goreng. Atau orang bejanggut panjang, lalu kawan bejanggut panjang, mentang kawan manjangan janggut, nah aja mahuhulut. Ini mahuhulut ya. Jika begaya itu ada manfaatnya baik, tapi kalau begaya itu nol juga termasuk bisa menyinggung orang dan kada menjaga daripada keji dan mungkar. Pandir kasar bener. Kita kan nih kada tahu dinilai diri kita nih, nah sebenarnya diri kita nih apakah terbiasa kita tuh kasar, apakah kita tuh kadang kada betata bepandir. Nya ada pang orang tuh jaka ibarat kalimat bungul-bungul tuh jadi kulak dah, jadi bubur dah, kada lagi jadi nasi. Kaliwat pada nasi bubur dah. Jadi rasa biasa. Sampai anak disambat bungul jua, ih bungulnya ikam nih ya. Bungulnya ikam nih. Kalimat tadi pamandiran terbiasa. Managur kah? Jangan kaya itu. Amun lawan kaluarga anak kada apa-apa, jangan kaya itu lawan orang, berasa orang. Apalagi besambat-sambat kalimat nang kada baik. Semua sabab amarah, tasinggung, curhat, kena manangis-nangis ha. Talipunan lawan kawan, "Kam di mana?" Ini nang masa wahini, zaman wahini. Kawalah aku curhat lawan ikam. Curhat 5 menit manangis-nangis sama membawa perasaan tasinggung aja penyakitnya. Ikam tahulah, aku nih sakit banar hati. Manangis-nangis. Sepele perkaranya tasinggung banar ai. Kada tahan, dihantam batin kada tahan. Itu bibinian pang kabanyakan kaya itu. Wai datang wadah saurang, "Guru lah, tahu lah guru." Ah, minum kopi urang leberuk. Tasinggung banar ai. Panas dada. Kena umbar di sosmed. Ulah status. Sebut kekecewaan hati tadi. Orang diobati luka tadi. Luka batin namanya. Diobati apa supaya tebal. Kada aja kalau kita tetamu kakawanan apalagi nah anu-anu real menangis-nangis tuh pang bila curhat. Sakit banar hati si anu tuh si montok pamandiran kasar banar. Padahal aku tuhuk menolonginya. Padahal aku tuhuk manuinya kada merasa inya diberi duit diberi. Tasinggung ja marganya. Oh ini mencontohakan ja lah. Dasar orang bawaan penyinggungan sakit hati itu katuju curhat-curhat tuh pian menangis kena. Akhirnya ucapan kada teratur lagi, sakit hati, sarangnya sakit hati, kada terjaga lagi tadi perbuatan namanya keji dan mungkar. Tersinggung tuh mungkar dalam diri. Mungkar di luar diri, manyuntan, membunguli urang, maunjun di tanah urang, bejualan bedusta. Ini mungkar, mungkar tuh perbuatan, gawian. Keji yang di luar diri, pamandiran kasar. Keji dalam diri nih, prasangka buruk, penyangka yang kada baik. Keji yang di, apalagi jar orang tuh. Mungkar dalam diri, tasinggung, amarah, macam-macam ai. Sakit hati, uyuh, laksana orang yang musafir, kendaraannya tuh gini-gini. Ngeng, gur, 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 ngeng. Belum sampai-sampai berjalan sedikit mabok sudah. Uyuh, kita jauh daripada nafsu yang terpanggil. Nah, jadi secara garis besar, rukun Islam yang kedua sebenarnya umat itu adalah mendirikan salat, mendirikan salat, mencegah keji dan mungkar. Semangat kita, kalau ulun, ulun beri semangat nah. Semangat kita sabarataan. Belumba-lumba kita bakekebalan hati. Uyuh kita hidup lamah hati. Kada kawa ka tangah urang banyak. Handak kasaruan ngalih. Handak diundang urang pangantin, ha, taingat ada si anu, inya tuh nyambati aku, asa kada sanggup aku mit muhanya. Rasa kada sanggup mit muhanya, biasa aja tatamu kurihingi. Kada jadi. Niat handak besalamatan, ada urang keluarga undangan, ah, ada si anu am kaina. Jangan kita bakekebalan hati kita supaya menjadi kita nafsu jiwa nang terpanggil tadi, Bang. Supaya menjadi sebenar-benarnya umat Muhammad. Ulun pun dulu kaya itu jua, sama. Tapi kalau ulun kada mujahadah, kada memaksakan diri, kada tahan jua ulun. Tapi pada akhirnya biasa aja. Kada apa-apa. Kurihingi ja. Urang kada menyapa lawan kita, sakit hati, napalah salahku. Bulik ka rumah nangis, lawan laki baduh yang nangis nah, dirawa laki katapi menyahut. Napa ayo? Si anu jar nangis. Tadi di undangan. Ulun napa salah ulun? Ulunnya tuh kada menyapa-nyapa ulun. Apa aja laki nih. Bila urang kada menyapa, saurang kada merasa umpama bisi salah. Siapa tahu saurang tadi kada ingat napa kah, tapandir kasar kah, taucap napa kah. Kaya apa caranya supaya baik? Barang ai beri hadiah. Napa kah? Titipi napa kah, salamani. Napa kah? Biasanya mau haja baik, ada aja hikmahnya jua. Sakit hati. Saking menangis kekuatan tasinggung. Nasi hangit pas waktu bemasak kada merasa lagi. Kumpur terbakar apinya naik ke atas kada merasa lagi. Jadi hadirin, ya itu tadi mencegah perbuatan keji dan mungkar. Mungkar di luar diri dan mungkar di dalam diri. Keji di luar diri dan keji di dalam diri. Keji dalam diri nah, pikiran kada baik nah, bepandir macam-macam, merencanakan kada baik. Kesana kemari ini mungkar, keji nih batin nah, baucap macam-macam. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah, dua adalah salat adalah panjang. Tiga, puasa. Puasa itu tadi kan salat bagi orang umum, salat itu imbah digawi pada waktunya sudah, ya Allah. Bagi orang nang bujur-bujur salat mendirikan tuh ialah menggawi pada waktunya, menjaga keji dan mungkar di luar waktunya. Nah, handak babuat nang kada baik tuh ada timbul rasa malu, takutan. Ya kebanyakan manusia tuh banyak aja pang orang tuh penyumbahyang, mangaji rajin. Tapi bila sudah handak ada peluang dapat rajaki ganal, kaya bisnis kaya apakah? Nah, mulai itu timbul handak membunguli orang demi untuk mendapatkan hasil nang banyak. Di situ rancak kada tejaganya. Nah, tiga, puasa. Bagi orang umum, puasa itu ialah bulan Ramadan, ya lah. Bagi orang umum. Bagi orang nang mandalam, puasa tu kadada terfokus pada bulan Ramadan. Karena makna puasa itu memelihara nafsu. Coba kita urut lah keterangan Nabi lah, kita urut keterangan Nabi. Ilmu Allah Ta'ala yang disampaikan oleh Nabi kita urut. Kita diwajibkan dalam Al-Quran, kutiba alaikumus siyam, ya Allah, diwajibkan bagi kita berpuasa. Bagi orang umum bulan Ramadan 30 hari. Nabi pernah berkhutbah lo di hari raya, napa jar suara Nabi? Pas waktu hari raya. Wahai muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita, Nabi hari raya, habis bulan puasa. Kita, wahai kaum muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, kita sekarang telah kembali dari jihad yang kecil. Han, disambat Nabi jihad kecil bulan Ramadan. Ya. Ila jihadil akbar, menuju kepada jihad nang besar, 11 bulan. Hanya bagi 30 hari itu sebenarnya latihan kita menahan nafsu agar kaina di luar hari raya 11 bulan lagi itu kita terbiasa menahan hawa-hawa nafsu nang lainnya. Nang sebenarnya puasa tuh lah. Kita nih nah menahan nafsu nih nah, handak amarah kita tahani. Bawa bejauh kah, bawa beudu kah, bawa berabah kah, supaya jangan jadi kalahi dan jangan keluar kalimat nang kada baik karena amarah kita tadi tuh. Menahan nafsu tuh ngarannya puasa. Ketika sudah kawa menahan tadi, itu termasuk bagian daripada pencegah-mencegah daripada keji dan mungkar. Semua itu adalah pertanda bukti daripada syahadat kita. Kembali ke syahadat semuanya. Karena kita menyatakan Tuhan kita tuh Allah, makanya kita tuh kada wani bepandir kasar lawan sesama. Karena kita tuh menyatakan bahwa kita tuh betuhan Allah, ruhama'u bainahum, makanya kita tadi tuh sesama kakawanan ni kada wani menyakiti dan mampu menahan berpuasa, mampu menahan lidah. Bepandir rancak kalau orang pandir maribak, kada kawa salah sedikit. Jangan gitu, jar. Ibarat ya, ibarat mampandir bagamatan, anu lah, aku madahkan lah satumat. Napa ya? Kira-kira bagus lah mun kaya ini. Tanyaman bahasanya. Salah. Iya. Apalagi kalimat nang kasar-kasar. Hanya orang bahari itu bila managur melihat anak nakal, alahai jar. Cuman bahasa Banjar lah, alahai itu bahasa pemangkih. Alahai jar. Buntung betuahnya anak kok. Han, kalimatnya baiknya. Padahal hati itu sakit. Kaluar tatap kalimat nang baik. Alahai, beiman, buntung beiman. Melihat anak datang teler nah. Tah malam, ma, ma. Alahai, buntung beiman anakku, bagus kalimat. Orang bahari itu tajaga karena memang turun menurun pamandiran tuh bagus. Padahal melihat nang kurang bagus, ada orang kalimat melihat anak datang, maka orang mabuk datang, anak datang nah tilir. Lah bungulnya ikam nak, bungulnya ikam, bungulnya ikam, jar kalimat. Sakit hati anak. Udah jadi kalimat nang kada bagus, kada jadi, kada menjadi doa. Bungulnya ikam, bungulnya. Ma ai. Malalar ai lagi hati sarik. Napa diulah nang kaya ini jar. Dasar jua anak si Udin ni, anak si Udin ngaran laki saurang, Udin padahal anak saurang jua ai, kaluar mulai perut saurang, laki banar ngaran Udin, anak Udin ni, anak Udin, dasar jua pokoknya disambati macam-macam, kada teratur lagi kalimat tadi. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah, ulun secara ringkas saja menjelaskan puasa itu sebenarnya menahan Manahan kita nah maarit handak babuat nang kada baik. Nah, HP gulir-gulir malam saurangan. Kadang situs-situs porno timbulan. Kada mustahil ya ngaran manusia kapingin malihat ya lah. Marijut ha, bila hati nafsu kada terpelihara tuh bisa marijut pang melihat hal-hal nang kaya itu. Kaya model iwak unjun jua marijut, jrijit jar. Kada kawa dipungkiri itu, itu kada kawa didustai. Kadada guru kada kawa. Kita kada besusupanan marijut, kecuali urang tuh sudah terpelihara melihat dasar kada senang. Jika melihat binian batilanjang tuh kada beguyang lagi hati. Tapi ini kita masalahnya tarikat, kita masalahnya masa menjalani. Melihat tagulir-gulir. Melihat nang kada kakaruan tadi, lalu-lalu aja pang liwat. Ingatakan rasa malu kita. Ini bagian daripada mungkar lah. Bagian dari kemungkaran. Kan kada mustahil ulun ini mengisah, menerangkan kejadian-kejadian yang sekarang aja ya lah. Situs-situs keluaran kadang di Facebook, di mana-mana. Taliwat, liwatkan aja biar jangan dilihati. Mun kita katuju melihati lalakian hal-hal nang kaya itu, itu lain muhrim loh, binian, bini itu binian urang. Seandainya anak kita pang jadi kaya itu, hakun lah kita melihati kaya itu? Seandainya yang jadi itu anak kita atau keluarga kita, purun lah melihati? Mun kita kada purun, seandainya ya lewatkan. Maras urang, cukup didoakan. Maarit kita nah, jangan melihati itu nah, lewatakan. Nah, mana perlu aja dilihati, bila bejualan, bejualan di online, bila bejualan di Facebook, bejualan, lewatkan aja. Ada yang lain sekadar pengalaman, berita-berita atau apa sekadar pengalaman, kadang timbul hal-hal yang kaya itu. Tahani, lewat. Kawa menahani, melewatkan tuh ngarannya maarit, memelihara nafsu tuh ngarannya berpuasa, ngarannya lain puasa. Berpuasa ada bernya. Jadi contohnya banyak, segala apapun yang jenisnya keji mungkar, nafsu, keinginan nafsu. Kalau keji dan mungkarnya nih sudah jahir, di pemandiran sudah nampak, di perbuatan. Kalau menahan nih masih di dalam, memelihara nafsu nih nah supaya jangan terkotori. Makanya manusia tuh kalau sudah naik nafsu kotornya, 2/3 akalnya hilang. Kalau lagi berpikir, ngitu pang dulu, dulu yang penting. Tujuan yang kada baik tadi pang dulu. Contoh manusia tuh bila naik nafsunya, birahinya, 2/3 akalnya hilang. Kada kawa berpikir lagi. Contoh melihat nang situs porno-porno. Bila ada naik nafsunya, kehendak akalnya hilang, melihat tuh pang dulu. Sepertiganya tuh kada terpakai lagi, 2/3 akalnya hilang. Makanya sangat berbahaya mengotori terhadap batin dan perbuatan zahir dan batin kita. Menahan itu namanya kawa memelihara, melewatkan itu namanya berpuasa. Itu nah harus kita jalani dalam setahunan tadi berputar. Latihannya tuh ya bulan Ramadan. Dilatih dalam sebulanan. Ringkas, empat. Wa aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikan salat, bayar, keluarkan zakat. Berarti sebenarnya umat tuh nang keempat adalah menunaikan, mengeluarkan zakat. Ya Allah. Bagi orang umum zakat per tahun, ya Allah. Bagi orang nang mendalam zakat itu per pendapatan. Pertama zakat harta dulu. Ulun bicara zakat harta dulu. Contoh dulu. Zakat itu jenya ada kotorannya, laksananya, laksana ada kotorannya. Seperti mana manusia yang makan makanan kemudian dimasukkan ke dalam perut, apabila zakatnya kada keluar yang di dalam perut tadi, maka parut tadi bisa bermasalah. Contoh, makan tarus, kada bahira-bahira, kada buang air besar. 3 hari, seminggu kambung parut, peradangan naik, panas parut. Satumat bakantut, satumat bakantut. Satumat memindah angin, orang mendalam bahasanya memindah angin, kalau orang umum bakantut. Satumat mindah angin, satumat mindah angin. Masuk tarus, masuk tarus nih makanan nih. Kada kawisi-wisi, kada kaluar. Garing kada kira-kira? Bemasalah parut. Sedangkan dalam hadis, jar Nabi, jaga dua perkara, jar Nabi. Apabila engkau handak sehat, lambungmu dan ususmu. Lambung dengan usus. Usus dan lambung belain lah. Sama aja pang, parak aja pang wadahnya di situ jua. Jakat itu bila setiap yang masuk kada keluar, laksana orang nang makan tapi kada mengeluarakan di bawah. Bermasalah. Makanya sekian banyak orang nang bejakat per tahun, tapi kada setiap waktu. Kebakaran tokonya, kebakaran rumahnya. Tapi pembukti, bukti menyatakan ketika mengeluarkan zakat setiap yang masuk ada yang keluar. Guru jar, ya Allah, di higa kabakaran rumah ulun kada kabakaran, guru jar. Ulun jakati per waktu karena ulun waktu membangun duitnya ulun jakati tarus. Sekali aja menjakatinya tuh. Artinya bila membangun sekali, setiap pendapatan yang masuk sekali. Guru jar, alhamdulillah guru jar. Ya Allah. Kada masuk akal guru jar. Ada lagi datang ka ulun, guru jar. Bujur jar pian tuh guru jar. Napa jar? Banjir dalam saini guru ai nah. Jar. Nih saini nah bet. Toko kami tuh nya randah. Tapi banyu satup sampai situ, mustahil guru ai nah banyu besatup sampai situ nah. Kami mahayakan barang kami tuh basah guru ai jar. Nyata bukti Tuhan di itu, artinya zakat harta yang bersih itu dipelihara oleh Allah Ta'ala. Bagi orang nang mendalam tuh per pendapatan. Bila dapat gaji per bulan 3 juta, dikeluarkannya 2,5%. Sejuta 25.000, 3 juta berarti 75.000. Unjuk ke mana yang berhak. Waktu maunjuk zakat itu jangan maucap bahadiah, jangan mengucapkan sadakah. Ucapakan, aku mengeluarkan bagian nah. Atau ini hakmu nah, tolong terimakan. Atau aku mengeluarkan zakat hartaku nah. Amun bak zakat harta kalau pina ria banar ai. Ganti bahasanya, ni aku nah mengeluarkan bagian, atau ni hakmu, atau bahasa ringkas bahasa Banjar, ni ampun ikam, terimakanlah. Bahasanya, nah aku bahadiah lain, hadiah lain lawan zakat. Nanti kita suatu masa ulun bacakan di mana mun sampai kadarnya, zakat itu apa, hadiah itu napa, sadakah itu napa, hadiah aja lawan sadakah belain. Zakat maginnya lain. Itu caranya. Bilanya dapat keuntungan bejualan, modal berapa? Sekian. Berapa beruntung? Sekian persen. Seumpama bejualan apa, sekian persen untungnya. Berapa untungnya? Dari untung tadi keluari zakatnya. Modalnya keluari bedahulu sebelum bedagang. Jangan mahadang per tahun. Kena banyak kurang teliti, hak-hak orang tadi tamakan. Kaluari, kaluari, kaluari. Nyaman, banyak kada jua ngeluari. Pas takana bahujung sajuta, 25.000 ha. Kada banyak, paling sedikit, handak sempurnanya 5%. Kenapa? Dua setengahnya niatakan menyedekahi abah lawan mama, kada mau pakir miskin, kada mau urang menyedekahi kuitan. Bu, jangan salah maksud lah. 5%, umpama sajuta, 5.000. Sajuta, 25.000, 50.000 5%-nya. Berarti 25.000 mengeluarkan zakat harta, 25.000 menyedekahi abah lawan mama. Jangan diunjuk duitnya ke abah lawan mama. Unjuk ke urang tatap. Tapi niatnya pahalanya gasan abah lawan mama. Mun kuitan sudah meninggal, himung kuitan kada mahadang anak nah per tahun hanyar haul. Anak mengirimi satahun hanyar kiriman, hanyar datang. Sakali datang satahun kada halal ha pulang. Sakit hati kuitan nang udah meninggal. Bila 5% sampurna. Itu untuk jakat harta dahulu. Dua lagi. Bagi orang nang mendalam lagi. Ih, panjang waktu. Ya. Satu, apabila jinya jakat itu dibina atau dipelihara, dibina dan dikelola, maka jakat itu 2,5%. Itu bagi orang mendalam. Contoh, kita betanam, menanam saurang, bertani, betani, menanam, betanam, bekebun, menanam jeruk, apakah jenisnya? Bagi orang mendalam, menanam, nanam sendiri, merawat, merawat sendiri, menyirami, mengelola, mengelola sendiri, ketika dipanen, maka jakatnya 2,5. Sempurnanya 5%. Bagi yang mengelola tapi kada menanam, ya, maka jakatnya itu 3,5, sempurnanya 6%. 3,5 jakat harta, 3,5-nya manyadakahi, niatakan abah lawan mama. Contoh, yang dikelola tapi kada dibina, dalam arti inya kada menanam, inya kada mengelola, inya kada menanam. Dalam arti inya hanya mengelola haja. Contoh, bisi lahan. Lahan itu ada ulin kah? Apalagi di dalam situ? Apakah jenisnya? Tanaman-tanaman nang kawa dikelola tadi. Inya kada menanam, hanya mengelola, hanya anu tu tumbuh dengan sendirinya. Ketika tumbuh dirawatnya, kemudian dijualnya, maka itu jakatnya 3,5. Kada menanam pang, tumbuh dengan sendirinya di tanah saurang tadi, entah dibawa burung kah biginya, imbah burung memakan, gugur di tanah saurang burung tadi, bukan burungnya nang gugur, biginya. Tumbuh. Ah, inya pohonku timbul banyak anu nih, apa namanya tuh, bigi getah kah, seumpama tumbuhan getah. Karena bigi tadi dibawa burung, habis makan isinya, timbul gugur tumbuhan, berarti dibinanya, dirawatnya tadi, kada ditanamnya, dikelolanya, maka 3,5. Nang terakhir, jakat tadi, kada dibina, kada ditanam, kada dirawat. Datang langsung ambil hasil. Maka jakatnya ini 4,5. Sempurnanya 9%. Contoh, sarang burung walet. Memberi makan kada? Walet tuh memberi makan lah kita? Amun kita bahayam, bahayam jar, baitik, beternak itik, beternak ayam, kita mengelola itiknya, nukar, memberi makan, berarti jakatnya 2,5. Sarang burung, memberi makan kada, biar maulah wadah. Masukan burung, nya baranak-baranak, sarangnya diambil. Jakatnya 4,5. Contoh lain, batu bara. Batu bara tu siapa kita menanam batu bara? Merawat kada, memang sudah ada batu bara. Nukar tanah, keluarkan, hanya kita tinggal menjual aja lagi, mengelola. Maka jakatnya 4,5. Contoh, pohon ulin di tanah kita. Kita kada menanam, kada merawat ulin tuh. Lain ulin yang dirawat. Tabang, sinso, sinso, jual. Berarti jakatnya 4,5, sempurnanya 9%. Makanya dulu nih kisah, ada nih kisah. Ada seseorang, ini kejadian nyata baru-baru aja. Waktu ulun ceramah di mana ya? Di daerah, masih daerah wilayah Kalimantan Timur. Guru jar, umpat betakun jar. Nang laki beisi sarang burung, mempunyai sarang burung walet. Meninggal dunia. Kemudian sarang burung itu diwaris oleh anak. Ketika anak dan istri, ketika berlalu waktu, yang istri ini melihat Melihat dalam mimpi si laki tadi digigiti burung. Teriak-teriak. Wah, burung walet tuh pang menggigiti. Ya, digigitinya sampai daging ini lepas nah. Sampai garing yang bini tadi. Bangun. Betakun ke sini kaya apa caranya, kada tahu. Betakun ke sini, datang kada kawa, kada tahu caranya. Pas datang ke salah satu guru, guru jar betakun, kejadian laki meninggal bisi sarang burung, ulun ni didatangi tarus beberapa kali dalam mimpi didatangi, digigiti burung tarus. Kasihan laki ulun tadi. Kayapa caranya guru jar supaya laki ulun ni ampih? Ujar guru, hancur sarang burungnya. Ya ayuha guru mun kaitu. Bulik hancurnya oleh nang bini, sayangnya. Hasilnya sin banyakan. Ya kalo puluhan kilo hasilnya dihancur oleh nang bini. Bagus pang, ampih pang nang bini tamimpi nang laki digigiti burung. Tapi seandainya solusinya tadi tuh dikeluari jakatnya tadi tuh, yang laki masa hidup maambil hasil sarang burung tuh kada sesuai mengeluarkan jakatnya tadi tuh, maka apa yang ia rawat dan apa yang ia kelola waktu ia di dunia tadi tuh, itu yang menghukum inya tadi tuh di sana. Apabila burung, burung nang menghukumnya menggigiti. Jenis lain yang macam-macam bisa jua malaikat, cuma yang tadi jenisnya burung digigiti. Seharusnya kada dihancur, kada apa-apa, tapi keluarkan zakatnya 4,5% sampai 9%. Ringkas lah. Bila rasa kurang paham, umpama putar aja ulang videonya lagi lah. Putar aja ulang videonya lagi. Itu bagi orang nang mendalam. Terus yang kelima, berhaji, ya Allah. Nah, bagi orang nang sebenar-benarnya umat Muhammad itu berhaji. Apa jar orang rukun Islam tadi nang kelima ialah berhaji. Bagi orang umum berhaji itu tulak ke Makkah. Tulak ke Baitullah, naik ke Baitullah aja tuh ke Makkah, ke Ka'bah. Itu bagi orang umum. Bagi orang nang mendalam, apabila ia melaksanakan empat rukun Islam dari ciri tanda sebenarnya umat Nabi Muhammad nang mempunyai nabinya, maka ia berhajilah. Artinya empat rukun yang ia gawi, maka ia berhaji, begalar haji nang kalima tadi. Adil kalo? Amun hanya haji itu tulakan ke Ka'bah, kada adil. Kenapa jadi kada adil? Nang kada baduit kada kawa tulak. Sedangkan rukun Islam diadakan lima. Kita agama ini masuk di akal lah. Artinya yang mana live atau yang nonton jangan langsung memvonis ini salah atau ini sesat. Kita pahami dulu. Orang umum pemahaman tahunya haji itu tulak ke Ka'bah, ke Makkah. Orang nang mendalam, pabila melaksanakan ampat rukun, maka yang kelima berhajilah ia. Pabila ia melaksanakan ampat daripada rukun Islam, maka yang kelima ia berhaji, begelar haji. Haji inya tadi, pahalanya pahala seperti pahala haji, asal ampat rukun tadi tu bujur-bujur didirikan. Bukan kerongkongnya haja, tapi sampai ke dalamnya. Amun nang kaya ini, kawa kada sabarataan manusia? Kawa. Di situ adil kada Tuhan? Adil, masuk kada di akal? Masuk. Kadada lagi bahirian, nang sugih, nang miskin kada mahiri kepada nang sugih. Nang sugih naik haji ka Makkah, kada apa-apa jinya. Kawa haja masih bahaji, dirikan nang ampat tadi. Kada kawa di situ, kada sampat jua waktu menunaikan tadi rukun Islam tadi, kawa lah masih dihajiakan, kawa masih. Pabila waktu meninggal dunia, yang tukang mandii mahajiakan nang dimandiakan. Di mana? Diniatakan. Pertama, mandi mayat, mandi ihram. Mangapani baju, mamakai baju ihram. Turun dari rumah menuju ke makam, sa'i. Bedirian waktu mayat di dalam kubur, menyaksikan orang nang bedirian di atas kubur, tawaf. Masuk makam, wukuf Arafah. Ketika dimakamkan, ditutup lawan tanah, pandang tempat tinggalnya Makkah, tempat kembalinya, hijrahnya ke Madinah tuh terakhir. Maka haji jua. Menyusun tanah nang maandak mayat tadi, limpar jumrah. Bagi nang mamandii tahu hakikat haji. Bagi nang kada sampat bahaji lagi pulang, kada sampat masa hidupnya menunaikan rukun tadi nang bagi nang mendalam, maka inya tadi tuh banyak bukti ketika habis meninggal dunia dikerjakan demikian, datang babaju ihram. Kawa dihajiakan. Asal nang tahu. Jadi banyak nang mendalam, maka melaksanakan ampat, maka nang kalima berhajilah. Iya, adil Tuhan ya Allah. Nang miskin kada mahairi kepada nang sugih. Oh, nang sugih ja bahaji tulakan, oh, merasa sakit hati nang miskin. Nang mengetahui kada. Ih, aku kada diberi bagian dari Allah Ta'ala rajaki nang banyak, kada kawa ke Makkah handak baumrah. Ini barang, ini nang kukuati dulu, nang semendalam tadi. Bahkan itu am jua inya setara dan sebanding. Ya kaya berperibahasa, sebenar-benarnya mendapatkan inya sebenar-benarnya haji nang mabrur tadi. Dosanya diampuni. Asal empat rukun tadi sempurna, syahadat bujur, salat dijaga bujur, kada salat-salatan dah. Zahir batin salat, menahan hawa nafsunya bubujur puasanya, jakat hati-hati ampun urang dikeluarakan. Haji inya tadi. Bagi urang bahaji tu, bila bahaji tu ka Makkah pang, bagi urang nang mendalam, Makkah tu di sini nah. Ka'bah tu di sini. Iman. Makanya Ka'bah tu ditawapi nah, dikelilingi, dijaga, dipelihara. Ka'bah ni iman dijaga di sini nah. Asyidda'u 'alal kuffar, bersangatan keras terhadap orang kafir. Orang kafir bagi orang umum, keras terhadap orang kafir, kafir yang di luar. Selain daripada manusia, bagi orang mendalam keras terhadap kekafiran diri. Asyidda'u 'alal kuffar, kekafiran diri ini, sifat kesyirikan. Nang katuju menuhanakan, walladzina la yad'una ma'allahi, mereka nang kada menjadikan Tuhan selain Allah. Banyak nang menjadikan Tuhan selain Allah. Duit. Takutan lawan bini, batuhan bini, maasi apa ujar bini. Nih. Hakun sekalipun suara bini kada bujur. Tatap dituruti karena takutan lawan bini. Batuhan duit, batuhan parut, bila makan kada nyaman kada hakun. Batuhan harta, harta haja, kisah duit haja. Kisah harta haja, kada ada lagi kisah yang menyejukkan. Kisah kabungasan, kisah pakaian. Asyidda'u 'alal kuffar, sangat keras terhadap kekafiran diri. Ini nang bahaya. Muslim indan nas, kafir indallah ujung-ujungnya. Muslim di sisi manusia, tapi kafir di sisi Allah Ta'ala. Asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Bekasih sayang di antara mereka. Jadi ada dua lah, kafir nang keras terhadap orang kafir memang ada di zaman Nabi. Karena yang memang memusuhi Nabi. Tapi bagi orang nang mendalam sekarang nih, 'alal kuffar, kekafiran diri. Karena Makkah tuh di sini bagi orang mendalam. Ka'bah tuh di sini. Makanya kan Makkah itu ngarannya sebenarnya tempat yang suci. Kada dimasuki oleh orang-orang kafir. Orang kafir masuk ke Makkah kada kawa. Nih tempat nang suci itu nah. Kada masuk sumbung, kada masuk ria, kada masuk sifat amarah. Nih, nah. Haram sifat nang kada baik masuk ke sini. Nang menjadiakan kekafiran kita lawan Allah Ta'ala. Muslim di sisi manusia tapi kafir di sisi Allah Ta'ala. Nih tempat nang suci. Salamatis sudur. Dada nang berasih, selamat. Berasih daripada persekutuan. Sifat merasa tinggi, merasa angkuh, merasa berduit, merasa pintar, merasa kuasa, merasa bungas. Nih tempat nang suci. Nang kada boleh dirigati mun handak selamat bulik kepada Allah Ta'ala. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Di hari nang kada bermanfaat anak lawan harta. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang nang datang menghadap Allah membawa hati Nang salamat nih tampat nang suci, nang salamat, bersih dari segala kakapiran. Jiwa nang terpanggil tadi. Barangnya. Ulun, amun ulun dulu masa menjalani, karena ulun niat dulu kuat handak salamat, kuat handak baagama bujur-bujur, sakit banar hati bila masuk sombong tuh, sakit banar hati bila marasa baharta, marasa bungas, marasa macam-macam. Ngini dulu nang panting supaya kita menjadi nafsu nang terpanggil, supaya kandaraan ke akhirat tuh nah tanang, nyaman guring nah bila kandaraan tuh nyaman. Nang ini kandaraan kada nyaman, tubuh ni lalu handak macam-macam ai. Lalu handak mencari karamaian ka kolam renang, handak mencari karamaian ka macam-macam ai, handak ka diskotik, handak mencari ka pamainan, karena kada rami, di dalamnya kada rami. Dalam dirinya kada rami, kada tenang. Lalu handak macam-macam ai, ka bibinian, macam-macam ai. Handak ini, handak itu, karena nih tempat nang suci. Lalu Nabi bersabda, "Qalbul mu'min baitullah." Hatinya orang beriman, jiwa tenang itu adalah rumahnya Allah. Nih, nang bebas daripada kakapiran, nang daripada kesyirikan. Sini. Ulun menjapayakan wadahnya. Amun tampat nang suci itu Makkah di sana, berarti Kalimantan Timur ni najis lah, ulun betakun. Amun selain daripada suci najis, lawannya najis kah? Kira-kira. Supaya kita artinya masuk di akal dan kawa diserap, mudah untuk diamalakan. Nah, kembali tetap hari jam 10. Ini panjang masih. Ya, tetap nanti ulun sambung sampai di sini dulu. Bagi orang nang sebenar-benarnya umat Muhammad, benabikan Muhammad, cirinya tuh lima, kembali kepada rukun Islam, benar-benar melaksanakan nang lima. Bagi orang nang benar-benar hamba Allah Ta'ala, inya kembali kepada rukun iman, ialah anam perkara belum kita bahas. Di situlah kita sebenar-benarnya umat nang terpanggil tadilah. Ya, mudah-mudahan kita kawa, keterangannya banyak dah, masalah sholat sudah kita jelasakan. Tinggal kita menjalani aja lagi. Menjalani kayapa maarit muntung, kayapa menahan hawa nafsu, maarit pamandiran, menyadari diri, mengoreksi diri, terus itu aja. Kada paling diri merasa baik, kada paling merasa pintar, kada merasa alim. Nang baik tu Tuhan. Ilmu tu ampun Tuhan, kapintaran tu ampun Tuhan. Semuanya tu ampun Tuhan. Sidin nang maha baik, sidin nang maha mulia. Nah, jadi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, tampat nang suci. Sinilah, ingat kita, di sini jurang, ya jurang Makkah tu di sini jurang. Nah, orang tadi kada menjelasakan, narai menyambat haja napa gerang Makkah tadi. Tampat nang suci. Ka'bah, di dalamnya ada Ka'bah, iman nang dipelihara. Bagi orang umum tulakan ke Makkah. Bagi orang nang mendalam, imannya dipeliharanya, dijaganya daripada sifat-sifat kakapiran tadi. Mudahan kita kawa maamalakan lah. Jangan berlomba-lomba kita, fastabiqul khairat, berlomba-lomba kita dalam kebaikan. Karena apa jurang tuh? Mudahan kita jangan maulur-ulur terhadap kebaikan yang kita ketahui, yang mana kita bisa mengerjakan kebaikan itu. Jangan diulur-ulur. Saat itu kawa lawan hawa nafsu kita. Jangan sampai kita kena di hari kiamat datang baucap di hudah-hudah kita meninggal hanyar menyasal. An-ni'matu la tu'rafu illa bididdih. Bididdih. Nikmat itu tidak akan datang kecuali setelah datang lawannya. Garing kada tahu rasanya sehat kecuali setelah datangnya garing. Terus sugih kada tahu nyamannya, nikmatnya harta kecuali setelah datang miskin. Hidup kada tahu nikmatnya hidup, penyesalan, kecuali setelah datang waktu mati. Urang guring kada tahu pada bemimpi kecuali setelah bangun. Adakah urang bemimpi itu tahu pada bemimpi rahat bemimpi? Adakah orang bemimpi itu tahu ia bermimpi saat ia bermimpi? Eh, aku kan bemimpi tahu lah. Inya saat mimpi tahu lah. Kada ada menemui manusia lagi. Yang ada setelah bangun, ulun tadi bemimpi jar, mimpi anu anu anu. Berarti kan setelahnya baru tahu nikmatnya tadi. Jadi sesuatu itu tidak akan tahu harganya kecuali setelah datang lawannya. Lagu Rhoma Irama tuh Kehilangan, ya kalo lah judulnya. Kada tahu datangnya kecuali setelah datang lawannya. Semasih masa hidup, awak sehat masih, semangat kita tetap memperbaiki diri. Ulun sudah pernah katakan di Kalteng malam Jumat kemarin, Al-Quran itu 80% isinya perbaikan diri. Perbaikan diri, disuruh membaca, disuruh tadabur, memahami maknanya. Apa nang disuruh, itu nang disuruh merubah pada diri supaya kita minadz-dzulumati ilan nur, yang asalnya kita kada tahu, dari kegelapan menuju kepada terang benderang. Artinya dari kada tahu, dari ketidaktahuan menuju kepada yang tahu. Setelah tahu, mengamalkan. Setelah mengamalkan, timbul rasanya benar-benar umat Nabi, benabikan Muhammad dan bertuhankan Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bisawab. Jam 10 lewat 5. Terus artinya bila handak yang lebih terus mendalam mengaksikan pengajian, ulun ni pengajian maurut lah, ulun ni maurut, ulun ni kada meluncat-luncat. Mulai pertemuan kita berapa tahun yang lalu di sini, ulun agama ni ulun urut mulai awal, mulai awal, tengah, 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 ulun ni urut sampai ke pucuknya. Dari sini pengajian Samarinda, mau pengajian di Kalteng, beurut. Artinya handak menyaksikan yang di Kalteng, saksikan aja terus sebulan sekali. Tapi nanti ada pemberitahuannya, bukan malam Jumat yang akan datang, bukan. Nah, nanti ada pemberitahuannya, handak di Kalteng, saksikan aja terus di live. Ulun ni beurut, beurutan terus. Kada loncat sana loncat sini ulun ni. Kada loncat sana loncat sini. Artinya beurutan sesuai dan supaya mudah untuk diamalkan lah. Nah, ya, wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat, menjadi orang yang bermanfaat dan mengamalkan terhadap ilmu dan dijadikan semua hati kita, hati jiwa yang terpanggil suci, dada kita tempat yang suci, dan dijadikan kita husnul khatimah. Amin ya rabbal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allahu bi, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah, ya Allahu biha, biha, ya Allahu bi husnil khatimah wal qabul. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala